Урысыем инароднэ сурэтышӏэу Къат Теуцожь рэзэныгъэ тхылъ Тыркуем къыфикӏыгъ. Илъэс заулэ хъугъэу тилъэпкъэгъухэм къэгъэлъэгъонхэр афызэхещэх. Ау ащ изакъоп, лъэпкъ унэу Тыркуем къыщызэӏуахыщтым шӏухьафтын ин сурэтышӏэм фишӏыгъ. Къэбарым нахь игъэкӏотыгъэу шъущигъэгъозэщт Гъукӏэлӏ Сусанэ. Тыркуемкӏэ апэрэ адыгэ лъэпкъ музеим Шъынэхъо Орхьан кӏэщакӏо фэхъугъ. Ежьыр Истамбыл щэпсэу, Тыркуем ит къуаджэу Хьаджэмыкъо хьаблэ ятэ щыщ, янэ Хьакӏэмзые къуаджэм къыщыхъугъ. Ным ичылэ адыгэ лъэпкъым итарихъ, икультурэ ямузей къыщызэӏуихынэу гухэлъ ышӏыгъ. Ve girişimlerin neticesinde burayı müze haline getirmeye çalışıyoruz. Диаспорэм афэдэ Адыгэ лъэпкъ музей Туркие закъор арэп, зэрэдиаспорэуи щыӏэп. Ай лъэшэу иягъэ къытэкӏы, тилъэпкъ культурэ мэкӏоды, кӏэнашъохэр тегъэшӏы. Ай сигъэгумэкӏызэ сы сшӏэшъущтыр, сэ сыд мы ӏофым хэсшӏыхьашъущтыр сӏуи, джа сигъэгумэкӏызэ сызэгупшысэм, музеир сыгу къэкӏыгъ. Тыркуе къуаджэу Хьакӏэмзые дэтыгъэ еджапӏэр зэфашӏыжьыгъагъ. Ар зычӏэтыгъэ унэу нэкӏэу къэнагъэм музеир щагъэпсынэу рахъухьагъ. Еджапӏэщтыгъэр агъэцэкӏэжьыгъ ыкӏи къыщагъэлъэгъощт пкъыгъохэр аугъоинхэу аублагъ. Адыгэ лъэпкъым имузееу агъэпсырэм апэрэ тыныр зэлъашӏэрэ сурэтышӏэу Къат Теуцожь фишӏыгъ. Иӏофшӏэгъэ пшӏыкӏуплӏ тилъэпкъэгъухэм аритыгъ. Тыркуем щыпсэурэ адыгэхэмэ апае Къат Теуцожь къэгъэлъэгъонхэр аужырэ илъэсхэм зэхищэнхэу ригъэжьагъ. Ащкӏэ ӏэпыӏэгъу къыфэхъугъэр бэшӏагъэу адыгэ чӏыгум къэзгъэзэжьыгъэ Чэтэо Ибрахьим. Къэгъэлъэгъонищ зэхащэгъах. Нэӏуасэ зыфэхъугъэхэ, къыпэгъокӏыгъэхэ илъэпкъэгъухэм рагъэжьэгъэ ӏофымкӏэ ӏэпыӏэгъу афэхъунэуи рихъухьагъ. Гъобэкъуаемэ сщыщ фез ясти галерее къызэӏуахыгъ. Гимназиеми, республикэ гимназиеми джа фэдэ чӏэт. Джа фэдэу чӏыпӏэ зыщыплӏ ястыгъ, грузинмэ шъэ ястыгъ сезгъэджам. Краснодарэ сыщеджам шъэныкъорэ тфырэ ястыгъ. Сегупшыси унэм илъым нахьышӏу цӏыфхэр къызфэнэжьтхи, нахь пасэу алъэгъумэ нахь дэгъу сӏуи, мыдрэ Хьакӏэмызые сыщыӏагъэп сэ а къуаджэм. Ау Тыркум ис адыгэ кӏалэхэр Ибрахьимэ пхъэепсежьи къызэспэгъокӏыгъэхэр сэлъэгъу, сэри чӏыфэ къыстефагъэу слъытагъ. Ищыкӏагъэ хъумэ, сиӏофшӏагъэу ястыгъэхэм ахэзгъэхъощт, еӏо Теуцожь. Тыркуе къуаджэу Хьакӏэмзые ипащэ рэзэныгъэ тхылъ къыфаригъэхьыгъ. Адыгэ лъэпкъ культурэм инэу зэрэфэлэжьагъэм пае тхьашъуегъэпсэу етэӏо, джащ пае тхьауегъэпсэу тхылъ къыфэсхьыгъ еӏо, етӏанэ сэ сшӏыгъэу гъучӏым хэшӏыкӏыгъэ сурэтыри шӏухьафтынэу къыфэсхьыгъ еӏо. Тхьауегъэпсэу. Гъучӏ хъагъэхэм ахэшӏыкӏыгъэ саугъэтхэу лъэпкъ нэшанэ зыхэлъхэр Шъынэхъо Орхьан ешӏых. Къызэриӏорэмкӏэ, ахэмэ зафежьагъэр бэшӏагъэп, ау къэгъэлъэгъонибл Тыркуем щызэхищэгъах. Унэр дэхэкӏае агумкӏэ зэкӏэ яшӏыжьыгъ, зэтырагъэпсыхьагъ. Джа заборыпщэу яшӏыгъэхэм ежь адыгэ мысэ джа гъучӏым щэ ишӏыгъэхэм афэдэхэр хигъэуцуагъэх дэхэкӏаеу. Джы икӏоцӏи яшӏыжьы, кӏо илъэс горэкӏэ къаухынэу ыӏуагъ. Лъэпкъ музеир униеу зэтеутыгъэщт, унэ пэпчъ лъэныкъо шъхьаф къыщагъэлъэгъощт. Тхыпхъэхэр, дышъэидэр, мэкъэмэ ӏэмэ-псымэхэр, адыгэ шхыныгъохэр, лъэпкъ тхакӏохэм афэгъэхьыгъэхэр ащ хэтыщтых. Музеим къычӏагъэуцощт пстэури игъорыгъоу аугъои. Eğer kampçı, efendime söyleyeyim, değişik Тикъуаджэ гухъухэр щыӏагъэх еӏо, уанэхэр щыӏагъэх еӏо, етӏанэ джа шы ӏэмэ-псымэхэр щыӏагъэх еӏо, ахэр къызэдгъотыгъ еӏо. Къуаджэмкӏэ къедгъэжьагъ, цӏыкӏу-цӏыкӏоу дгъотырэр тэгъэӏылъы еӏо. İnsanlar verecekler ama daha biz kabul etmiyoruz, daha bitmedi. Къытэзытыщтхэр щыӏэх, ау тэ зэрэтымыухыгъэм пае еӏо, къаӏитхырэп джырэкӏэ еӏо. Сыда пӏомэ ар пӏыгъыныри, къэбгъэнэныри, къэбгъэгъунэныри ӏофызы. Унэгъо шъитфырэ шъэныкъорэ зыщыпсэурэ адыгэ къуаджэм щагъэпсырэ лъэпкъ музеим зэкӏэри зэдеӏэжьхэ зэфэугъуаех. Адыгэхэм ягупчэ зэрэхъущтым кӏэщакӏохэм яцыхьэ телъ. Гъукӏэлӏ Сусан, Иван Казанцев, къэбархэр.